mwa sir enn rapor ki finn pibliye lafin lasemenn dernier, ki apel Monitoring the Socio-Economic Effects of COVID-19, pibliye par Statistics Mauritius, donk pibliye par gouvernman limem. E ladan, ou pou trouve ki li dir ou koumsa, ki li dir ou, sorry. Li dir ou koumsa ki le taux de chômage inn ariv 10,6% a Moris, ki 70% bann self-employed pe trouv enn rediksion dramatik dan zot reveni, ki 29% bann salarie ena enn rediksion dramatik dan zot saler, e ki 76%, donk trwa kar bann fami morisienn pe gagn difikilte pou zwenn le de bout, 29% pa pe kapav pey zot elektrisite, e 20% pa pe kapav pey zot delo. Donk, mo al li rapidman, me zot pou regagn li, se enn dokiman ofisiel di gouvernman morisien ki montre ki, an fin de kont, 76% bann Morisien, plis ki trwa kar bann menaz morisien, pa pe resi zwenn le de bout. Nou gard sa kom dan nou latet e nou mintnan pran konesans, premierman, flanbe de pri enorm, sirtou bann legim, se sertin komersan malonet, sa ti enn zafer au vu et au su du ministère du Commerce. Me nou pran osi, e sirtou, pri de lesans ki finn ogmante par 10%, 4 roupi 40, la, finn ogmante dan enn sitiasion kot, dapre rapor gouvernman limem, bann menaz deza, trwa kar menaz deza pa pe kapav zwenn le de bout. Donk, ou ena enn rapor gouvernman, Statistics Mauritius, ki dir ou trwa kar menaz pa pe zwenn le de bout, pa pe kapav, e ou ogmant lesans par 10%. Anfin, azordi, nou kone ki CEB, se enn tarif ki mazore. Si ou enn dimoun ki pa konsom boukou, enn dimoun pov, ou pe pey 2 roupi 16 linite, social tariff. Me par kont, pli ou konsome, pli le pri a linite li ogmante. Li vinn ziska 8 roupi 77 linite, setadir li vinn plis ki kat fwa linite. Joe Lesjongard, mardi dernie, o Parlman, a enn repons de Osman Mohamed, li vinn dir ou koumsa ki konsomasion lelektrisite dan sa pandemi la finn ogmante par 35%. Par 35% li ogmante, prinsipalman parski bann dimoun lakaz, zot pe get televizion, zot pe met klimatizer si zot ena, zot pe kwi plis, zot pe konsom lelektrisite boukou plis, par 35%. Donk, nou lapel o gouvernman, se ki nou sispann logmantasion gradie de bann konsomasion pou bann konsomater domestik. Setadir, azordi, bann dimoun ki lontan ti lor tarif 2 roupi, 2 roupi 16, zot pou retrouv zot lor bann tarif boukou pli ser, pa par zot prop fot, me parski zot pa pe al travay e zot pe konsom boukou plis elektrisite dan lakaz, sirtou pe met vantilater, pe met klimatizer dan sa letan la, e sirtou ki nou kone ki 76% deza pa pe kapav zwenn le de bout. Donk, nou lapel, se ki nou friz logmantasion de bann inite o nivo de bann konsomasion e ki nou gard bann ki ti lor tarif sosial, zot res lor tarif sosial, malgre lefe ki zot pe konsom plis dan sa pandemi la, akoz zot lakaz, et cetera, et cetera. Sakenn res lor so tarif dabitid pou pa penaliz ankor plis bann konsomater dan lil Moris.